Te tātou tāpua I le atua. Moe foi I lana fionga. Lo tali atu lo nganga I le li. E sili leo ono tali le taiao. Sili lava leo ono tali I le taiao. E o tātou tālo. Tali atu o matu nganga tāpua I le nei taiao. Ina ua e whaulu whale mai mātou I lo malu nei. O le tāpua inga malwhane tanga lau whanau. Mātou te langona, mātou te ngāo I lawa. Whatali atu o mātou loto mo mātou nganga. E whio mai oia nganga pa ia e tauto rua la mātou tāpua inga nei. Mātou te whaiai I le nganga male whamau. Ai ulawa I se mi ingo oe o le tua le tumale alo male ngāngu pa ia. Amene. Ingo le tua iwa sumaltasi. Iwa sumaltasi le pese tātou te vi ai.
ia mai whenga i tuai. Lau tusil salama e se lau roas pumaltas. Tātou te whaitau whewa wai palkalafa. Mai whai mua mua e whangata mai i whai upoe valu. Salamo e se lau roas pumaltas. Whai mua mua e whangata mai whai upoe valu. Tātou te whaitau whewa wai palkalafa. Whasanga ai o matai maunga e o mai ai lo fsoaswani. O lo fsoaswani mai le li i lea o le na whaia le langi a toa ma le langi. O le li o lo leo lea, o le ali o lo paolo lea i lo tūtau matau. E le taia o e le lai le au, po le masina i le pō. Tus whaitau mai le whengainga fōu e wangalia i ane. I ronam tāu poe sifu marifitu tātou te whaitau whewa wai. Mai le whaiu poe sefuru male lima, whangata mai le whaiu poe sefuru male iwa. E wangalia i ane i ronam tāu poe sifu marifitu. Whai upo sifu lima e whangata mai le whai upo sifu maleiwa tātou toi whaitau whiawa wai. O te le ole atu ina ia e ave ese i a te lātou i le rolangi. A ia e tausi a te lātou mai le olo leanga. Ia e whapai eina i lātou le upumoni o laua fionga o le upumoni lea. Mel whai upo esipun maleiva. Whamanuia maile ngango le atua le tātou whaitau whalongolongo ia nā fionga tu mau ia te ia lona vi inga. Nei se iau le whamavau lava. Amen. Fitu sumatasi le pese tātou pese ai.
o loa lofa ma loa anga le lei e tu maulava lea e o i le whavavau. A wā o e lava o le atua mai le vavau e o i le whavavau. O le atua na e whaia le langi ma le lalolangi ma meo tumuai. O le atua o ana nafi ma le soe o lava i le whavavau. O le atua foi na e whaia le tangata i lo lava whātusa ma e mānawa iai le mana vaola. E na ia wheso tai pēr le tangata malaua fio i aso uma o lo mātou ola. Wa e whangu ina maila mātou moe o le pō. Ma wa e whao sofia i o mātou loto ma o mātou nganga. Mātou te uru whale mai no manu manu nei. O i mātou o lau whanau. Mātou te whafo i le vi inga ma le whanetanga i lau a fio. Ono le vai aso fe au ma ngā luenga sa mātou uru whafo ma uru whale. Sa whao ngā ina o mātou ola. Sa whao ngā ina foia mātou tāleni. Mātou te ngā lurue ai ma tau tua ai. Ma o foi nā tua ai o mātou ola. O ni mea whai ngā luenga i o ao. Mātou te ngā lurue ma tau tua mō lau fio. Wawa e whātofu sia i mātou i le mālosi ma le ola. Wa e whātofu sia foi i mātou i le poto ma le malamalama ma tāleni. Ma wa e whoa i mailo mātou gāwa noa, mātou te ola ai. Ma mātou ngā lurue ai, ma mātou tau tua ai. E na ia vi ia oelo mātou o tua i o mātou ola. Mātou whaftai. O na o lau whāsoa me le lei uma o mātou maua. A wāua e whata mao a inga ina o mātou lima. Ma o mātou tāngo lima foi me whao ngā ina i lo mātou ola i le tino nei. A whtai o na me alofa whare mawhau whau. O le poto ma le iloa ma le atamai ma le malamlama o e whāsoa mai. A whtai o na loa nganga pa ia e tauto o lua ina pēr i mātou. Lo mātou wola whai filifilinga i le mea ma whai o na o mātou whaatino i nai lo whinangalo. Mātou whaftai, wau a mea lavalo nganga pa ia musu musu ina o mātou loto, ma o mātou mawhau whau, ma o mātou nganga. Mea te tau o na o mātou whaia i na ia vi ia oelo mātou o tua. Mātou whaftai o na o mātou a inga, Haftai o no mātou mawhitanga o mātua ma whanau tono a inga. Haftai o no mātou ngā luenga, a mātou mawhitanga ma whalewhai ngā luenga. Tono whalapu putonga ma tono le mālo, tono kompani o mātou ngā lue ai. Haftai o no tono le kalesia mo le mātou ola ngā lue. Tiu te mawhaiwa whale kare sia wei tofi nai mātou au ngā ina o mātou wola mō lau whi au mlau ngā ruenga. Mātou whaftai o no, o le tuspa ia o mātou whaitau ma whalongolongo. Au whita laila ua fio, ma vea ia ua fio ngai whai masulu i o mātou vae ma malamalama i o mātou wala. Mātou whaftai o no lau whao le tanga ma le tongi o laino le tangata angasala. I lo lava fio mai le lo langi ala i lo alo pele o Yesu Keriso. O leo na whaia le tongi ola, ma na whaia le tau langa e na ia whamangalo ina le tangata angasala ma i o mātou sese ma o mātou whale tonu. Tu maulawa i lau fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga e whavavau. Mātou whātu ese ma whamaulalo i o ruma o mātou atua wa i mātou lava o se whanau anga sala o se whanau leanga i o ruma. Tele o mātou a leu ma o mātou sese. E ngata o lo mātou wola teito o tasi o le tangata lava ia ma ana whainga whilwhilinga ma lona ola o foi natu i lau fio. Tele na o mātou leanga. Tele na vai mātou i o luma.
Ao matou mafutanga foi tono ainga I matua ma whanau. Lo matou wola teitaina ma le ao oina ma le ao ina o matou whanau tono ainga. Oi matou lava on tangata a mio leanga I uruma. Ao matou wola Vailaau wina foi tono lau kalesia. Ta oi matou fai fe au ma wao. Ma o matou teito lua e fa pe foi o ti akono ma o matou teito lua o lau kalesia. Ao I matou lava on tangata vai male fale tonu I uruma. O matou o atu ia te oe lo matou o tua nao oe au mai ai lo matou whamangaloina. E whamangalo mai I matou teito tasi. A mangalo lau kalesia tusa malo matou wola ngalu lue ma le ola tautua ma le ola moli mau mo oe. Ai vai le tangata o matou mauti noa lava e le aise mea o lo matou wola nei e te le sila fia. Tamai whamangalo mai matou o lau whanau. Matou stalo matu inatu lau kalesia I uruma ma la matou ngaluenga moli mau mo oe tono o lau feau. Matou stalo ia e teita ina lo matou wola ngalu lue. Teita ina lau kalesia ma lana tala le lei moli mau tono o le nei vaenga o le atunu o matou wola ai. O I tu tino ese o lau kalesia o matou ngalu lue ai ma moli mau ai. Matou talo ia e whaola ola ina. Talo mo e ua taiulu ma vea ma tai o lea I tu tino ma lea I tu tino. Ma I matou uma o lau kalesia o matou au ai ma ngalu lue whatasi. Ia e whapaia ina o matou wola. Ia o mai ai matou le loto te tele ma le whamaoni. Matou te ngalu rue ai ma tau tua ai mosevi inga o lau fio. A vese ai matou le ola au ta. Ai au mai ai matou le loto fia ma le oli. Matou te moli mau ai a te oe ma lau tala le lei. Matou tui na atu o matou tamam tina matou o lau kalesia o e o fata o tolia. E foi ua pula la ngotolo latou soifua. O e o lo mamai ma le ato toa o latou tino ma mafaufau. Matou talo mo au whamalolonga lo matou atua. Matou talo mo whanau ale nei au lotu. O latou wola ngalulue ma le ola sa ili. Le ola o ina ma le sa ilinga o le poto ma le atamai. Ia e whamanuia ina I latou. O a lava ngaluenga ua e tofi ma Vailaau ai I latou. A wafo I ala e atia e ai o latou a inga. Ma le whainga o latou ngaluenga ma pisinisi. Matou tatalo. Ia e whamanuia I latou. Whamanuia le atia e ina o latou a inga ma latou whanau. Matou tatalo. Mo le nei atunu o New Zealand o matou no nofo ai. Vai tama ina o matou wola. Ma ua vea ma o matou a inga. A tia e ai o matou a inga ma lau tala le lei. Matou talo I e whamanuia ina le nei atunu. Manuia o na whainga malo. Manuia o na mtanga luenga ngā lulue mo so se whalapu putonga. Manuia o na tangata whamanuia o na lauile ele ma o na sami. Ina ia vea le nei atunu o se atunu e tu mau le fia ma le oli. Ngā lulue mo lau fia o matou mana tua sa mo lo matou atunu se i e whamanuia. O na whainga malo ma o na whainga anu. Ma o na whatua tuanga whale kalesia matou stalo. Ia e mua au mamuri au whatonu tonu le ngā solonga le whainga malanga sa moa molu mana. Matou tui nātu le lolo langi lau tele maona tōtu ngā o lo whenga iai.
taua ma whewaiwai inga o whalawe lave whanātura o lo a fia ai li te leo vaenga o le neilo langi. Mātou o atu lava ia te oe na e whaia le langi ma le langi lo lava poto ma lo wata mai. Mātou tālo ia vave mai e vai tau e mau aile toa file mu i lo alofa ma lo wanga le lei mai. Mātou tālo mo la mātou tapo inga le nei tae au se taimi mātou whalongo longo ai wheta laila ua fio moi mātou au mai wha tonu mai mātou nei o mātou loa la ua fio malo finangalo ma mātou sava vali ai ma wha tino ai i lo mātou ola wha tua i la ua fio o ia mātou tālo ma te talo lilo ai le lilo lava i lausi la whanga whaia lo lava finangalo ai le o mātou loto o au mātou talo ma wala au e ala ia Jesu Keriso le li i mal whaolo le wao i mātou talo lo mātou tamai o i le langi ia lo tuapa ia o mailo malo ia whaia lo finangalo i le langi e peio na whaia i le langi ia e fōai mai a te mātou le asonei a mātou mea ai e tau male aso. Ia e whamangalo i a te mātou i a mātou wangasala. E o i mātou fōi ono mātou whamangalo i nātu. E wāanga leanga mai a te mātou. Au a fōi e te teita ina i mātou i whaososonga. A vea i ai mātou ai le leanga. O ai o le mālo ma le mana. Roa mariwi inga e whaavaulawa. Amen. Sera walsu tolu le. Pese tātou toi. Pese ai.
e lei ma mea matango fia i o matou ola. Au matou toi o foi natu nei tupe fai ma matou taulanga mo lau fio. O lau fe au malau ngā luenga whapa ia mai a matou taulanga o foi natu. Siri ona e whapa ia ina o matou ola. O taulanga ola mo lau fio malau fe au malau ngā luenga. Au matou talo ala i lo swafa Yesu le li man faola. Amen. Sua fau, o tātou ni whaolo Yesu Keriso te whawheiloa i ma whatalo whatua i tātou kalesia i le nei tai au. Wa sa tātou no nofo wala i le nā vai aso no fuafuanga o whiau mga luenga. Ma se foi whamoe moenga o le kalesia i te ona ma whai malanga atua i ma pēdina i Samoa. Tapo ai foi tātou o Lotu ma le kalesia. Ia, malo tapo ai manuia. Stai mo te talo. Ia, ma le tui mulpanga i tātou o Lotu. Ia, ao tātou nofo vala ai o no whiau mga luenga. Malo le wha muli manuia. Ia, le lava ua au mai e le atua. No nā lofa malo nā ngalilei. Tātou toi whei loa i ai. I le nei tai au fau. Ia, ele ai ani mea tele o le pai ngā malang. Ea ngai lava pēnina ia e ma le polkalame al mastanga tina. Ia, a walu foi au o te tapo ia whaiva o lomtua. A nofo ai ai politito le fale o tūpulanga. Ia, o peia se mea tele le mea o le rai tupu. Ia, a o anga awa ia tau le au whai ngā luenga. A o tina e whai o lato whaiva. Ia, o no atu hoi leo whai whi au matoi ina. Ia, e tap tapuat. Ia, ma whatele ai le tu langa o le wha moe lai whai. Ia, ai o le a moe na o manuia le a solonga foi ono wa lua tau sanga. Ia leito e mafuta le mafutanga tina pe ona masania ia la tau mafutanga whafouina. I le tau sanga ma le tau sanga. Ia ai talu mai lava le whamai. Ia wale e mwhai on whatau ina le lau whatau nui le. I le nei tau sanga. Ia mo se vaenga le latu polkalame sa iai ia o le whalau i loa ina le i tono le mafutanga o suafa o whaletua fou. O e o laif to au whale i tono le ngaruenga. Ia, la vea tuai la tātou teine fou leo tō reka ma. O a la vou a fou i tono le ngaruenga tō tere la tau sa whau whale lea u rotu ma lea u rotu. Ia mau a whalau loa fou i la tau i lumo le mafutanga. Ia ono le fou a vei la tau ma sui o le mafutanga tina. Matango fia la tau mafutanga ma la tau whawhiawhianga whaleanganga sa ngā luai ma la tau lotu tāra sanga i le Vailaau o le asolona lua. Ia o la tau ngā luenga ia. Ia mai se foi o la tau pepa sa whai. Pepa whale soifua maloloina. Ia ma pepa fo ia whaletua ua maea. Ia le ngā luenga ma ua malolo pensione. Ia au lai ua momoli o latou manatu ma mawhauwhaunga. Ia ua fo i le talu fou o e o le a whaau pēr ngā luenga whaletua. I to tono le whiau ma ngā luenga le tua. Ia a tono
o lea la sanga sa whenga iai a whalitua o toi ina ma whapena foi whalitua pensione, whalitua o whai whiau. Ia o se la sanga e whamarusia i pei lātou lo lātou ngā ruenga. O i lātou lava o nā keriso i whiau ma ngā ruenga le atua. Heo tātou tālo. Ia mālia upolo ngutu mawhauwhaunga foi o mātou loto i lau whawhawhaunga lo mātou atua o lo mātou papa malena te tōngi ola ina i mātou. Amene. Maua se matua e teita ina ai tātou nei tae au mai tusa whaitau ina mai whianga inga fau. Evangelia Ioane i lon tau po e sefulu ma le fitu, a le whai upo e sefulu ma le lima, e whaapea o te le ole atu, ina ia e ave ese ia i lātou i le lalolangi, a ia e tausi ia te i lātou mai le o lo leanga. O te le ole atu, ina ia e ave ese ia i lātou i le lalolangi, ai e tausi a te lātou mai le o lo leanga. O le taupu le sumal fitu al tusia Ioane, o le taupu o lo whamauina ai, ia le tatalo a Iesu i lona tamā. Ma o se vaenga la ia o whaupunga a Iesu i lona tatalo le o lo whamauina le taupu e sumal fitu. O te le ole atu, ina ia e ave ese ia i lātou i le lololangi. Ai e tausi ia te i lātou mai le o lo leanga. Manatu au tū, o le nei vai aso, la veai i mātou mai le leanga. La veai i mātou mai le leanga. Deliver us from evil. O lo fa solo pea le suenga a le tusi faitau aso. I le tatalo a le ali e peo na whamauina le tusi o mātai o rona upo e ono. Peo na uta ua i le launga i le lua sātaluai. E whama le afa vai aso o lo whaonga ina i e le tusi faitau aso. Le tatalo a le ali, le olo whamauina i le mātai o e ono, o se vaenga o lana launga, mai le mta upo e lima ono ma le fitu o le tusi o mātai. Ma o loa vea la le tatalo lea lo mātou tamai o de langi, pe o na whai u iaia tātou tatalo. Loa vea la le tatalo na. Ma manatu au tū o le wha ma le afa vai aso. Maona manatu au tū o le aso ma le aso, e wha mala malama ai i le au whaitau tuspa ia. Le uinga moni lava o le tatalo Iesu, le o lo ao i ona so, ma le o ao mai foi ai tātou, lo mātou tamai o le langi e pa ia lo suafa. Talo na, le o lo whao ngā ina le tus whaitau aso mo le wha ma le afa vai aso. Mo lo au o wai mai mata upu ma manatu au tu o le vai aso ma le vai aso. E au mai tau wha malama mai ia i tātou. Po le a tonu lava le winga o le finangalo Iesu. Na ia whao ngā ina i le ngata o le tatalo. A o whao upunga o le tatalo. Nan me o alai o le whao ngā Iesu. Le whao upunga ma le whao upunga o se vaenga o le tatalo. Wa o mai moi tātou maona so tātou te tatalo ai. Vai aso lale nei, lea ua vai aso mula muli o le suenga i le tatalo le li. Lea lalo au mai ai le manatu au tū lea. La veai i mātou ai le leanga. Ia e la veai mai a te mātou ai le leanga o le manatu au tū lea o le vai aso a toa le nei. O manatu mole la unga nei, o le atau mawhai oto vaenga tai tasi o le tatalo. Ia o na whai u lea i le manatu au tū lea. Da vea i mai ia te mātou ai le leanga.
lo whasolo la ia manatu au tu ia lo mātou ta mā o i le langi o le whaupunga lea lo mātou ta mā o i le langi. O lo a mata i e Iesu le whaaonga ino le whaia o le ta mā malana whanau. E wha matala ai le whaia e whesota i ai le tangata te talo ma le atua. O lo ta tala al te talo i le whaupunga lea. Lo mātou ta mā o i le langi. Our Father who art in heaven. Ma o lea lau a whaonga i Iesu. Ia le whaia lea o le ta mā malana whanau. E wha matala ai so ta inga. I le vāo tangata te talo. Ma le atua lea tātou te talo i ai. Ta tau na ise whaia e ala i o na mafua o na whai le so ta inga lea. Nā me ala i o na te talo fua le tangata te talo i le atua. What's the purpose for praying? Le lau o te tala mai e Iesu. Hala o na te talo. Ona o le atua o le tātou tama au tātou o lan whanau. Ma o le vaenga tā ua lea o lo te tala ai e Iesu le te talo. Lo mātou tama o i le langi. Our Father who art in heaven. O le whaia lea, o le fisota inga lea, o le mafua anga lea. Ona e te tau o na alu pea le atari ma le afine i le tama. Teimi umo le o langa. Ia pa ia lo suafa. O lo o mai ai le whaupunga lea o le atua o lo tātou tama. O le atua pa ia, o le atua mamalu, o le atua silisili ese. E le ise si o tātou e vaai i le atua ona o le atua pa ia. Ai ao ina ta talo le tangata i le atua o lo tātou tama. E whaafofonga ina e le atua i tātou. Po lea lava lona pa ia, ma lona silisili ese, ma lona mamalu. Ai whaafofonga ina e le atua pa ia le nā. Le tangi atu o le atali, ma le afine pe ao ina talo. Ia o mailo malo. O le atua o lo tātou tama. O ia o le tupu e iailo na malo. O lo na malo e le ngata o lo ao ai mea uma o le langi ma le lalangi. Ai o le malo foi e pule whaatupu ai le atua. Pule whaatupu i le langi. A o lea foi ua o mai lona malo i le lalangi. Ina ua fio mai lona alo pele o Yesu Keriso e au mai malo lea. E ala ai ona whai whaupunga leo le talo. Ia o mai lo malo. Ia o ne ngata lo malo na le langi. Ia o mai le lo langi. Ia tangia lo malo i le langi. I le lo langi. Le lau a fio mai Yesu Keriso i le lo langi. Mana o maia le malo. O i latou uma e talitonu ma whatuatua i le atua leo ua whaali mai e Yesu Keriso i ai tātou o tangata nao le malo. O e uma e salamo ma whatuatua i ai Yesu Keriso o ia o le tupu. O ia o le alo o le atua. O ia o le whaola. O ia o le tongiola. Tangata la nao le malo. A wai iai le malo o le atua. Ma o le malo lea ua whaali mai i le lolangi, i le fio mai o Yesu Keriso. Ia whai alo finangalo, la unga lea i le lua sataluai. Ia whai alo finangalo, o le atua lo tātou tama, e iai lona finangalo. He has got a will. E iai lona whamoe moe. He has got a hope for us. Ma o lona finangalo la lea e peo na uwhaalia i le la unga i le lua sataluai.
e fina ngalo ina ia mafuta le tangata na whaia I lona whātusa. Maia. Paua leo le fina ngalo le tua mo oe mau. Is for you and me to have a close and personal relationship with Him. E leo manao le atua I ni o tātou tupe. E leo manao foi le atua I sesi lava mea mai ai tātou. Paua leo le me finangalo ai le atua. It's for you and me to have a close and personal relationship with Him. To have a constant relationship o ia o le tama ma tātou o le whanau. Paua leo lon finangalo. Lona finangalo lava lea mai lea matanga ina wana whaia le tangata I lona lava whātusa is to have a close fellowship. Lona finangalo foi lea na whaalia e ala ia Israelu malana Vailaau o oe o lo nuu o au o lo tō atua is to have a close personal relationship. Papena foi la tātou. Tātou o le whanau o le atua pe on whetalai Yesua o nei le ala ma le kumoni ma le ola le aluatu lava se tasi le tamape a le ui mai a tau o le wala lea ma le fsota inga lea o le tangata ma le atua ina ia maua ia le paula o le mea finangalo ai le atua le finangalo le atua I sisia mea mai a te oi. He owns everything. O ia le afuanga o mea malava o lo iai tātou. Le ala le mea la e o te finangalo le atua I isi mea mai a te oi. Pau a leo le mea finangalo ai le atua mo tātou. Each and every one of us is to have a close and personal relationship with Him. Pau a leo lon finangalo. Ia tangia le atua ia te oi. Ia tangia le atua I tala I te whaia. Ia tangia le atua I mawhauwhaunga I te whaia. Ia tangia le atua I upu I te whao ngā ina. And how you relate to each other. Ia tangia ai le atua. Pau ana o finangalo le atua. There's nothing else. Pau a leo le mea nā lai o nā whio mai le atua I le rolangi ala I lona lava alo pele o Yesu Keriso ina ia wha mautu ia le fellowship lea. Ia ve ese Yesu leanga sala ma le leanga o le tangata. Ia tatala le avanoa nofo ai ia le atua I le finangalo o le tangata. Ia e foai mai a te mātou o mea ai tau male aso. Leisi le vaenga o talo Yesu. Vaenga le talo I le ngata o lo whamatala ai le atua foai. Le atua e iai o na tamau a inga o le atua e iai o le ao mea uma e mana o mia I le tangata. Mai le ngata lao mea ai fale tino. A mea ai fale mawhauwhau, fale angak. Le ala iona, ia I whaupunga le, ia e foai mai, ia te mātou. Mea ai, tau malaso o le upula o mea ai. E leo whata tau nao mea ai, tai au o uri e fiafu. Ia mea ai o le aso, ma le aso. E le ai. O no whao ngā ina le. Ia le term lea mea ai e whamatala ai. Le tamau a inga o le atua e whawhanga ina ai le tangata ola. E le ngata e whawhanga ai no na tino, e whawhanga ai no na mawhawhau, whawhanga ai foi ma le anganga. E o inga leo le whaupunga. Tamau a inga o le atua le ngata na le tino. Me le ala iona e le whaupunga whioro. O fionga o le suru le i o vai ma malam lama i o wala.
ona a maua ia ta mau a ingo fionga le tue tai nai tātou tai nai au whainga whiwhilinga tai nai lo mawhawhau tai nai lo roto malo wanganga o i nao leo wa whawhanga i nai tātou ta mau a inga whale nganga o le tua ele nā mea ai ao mea whale nganga mai le tua e whaatumu i nai i tātou o tangata. Ia e whamangalo ia te mātou. Ia e lawa se isi mea e o iai tātou e mau aile whamangalo ina o tātou ngasala. Au au mauti no i tātou o le fotu o leanga masi. Tātou o tangata leanga ma leanga sala. Pau ale o le mea e ono mau aile whamangalo ngā le tangata o le alu o le tangata ngasala i le tua. There's no other way e ma whai e no whamangalo ina a tātou ngasala. Nā le tua lava e ma whai o na mauai e a whamangalo ina. Pal te tālo hoi lea tā vita lo ngā ngai i e whamanu atu le li. Mea o mawhoi o tonu i a tau i e whamanu i lona suafa pa ia. O le whamangalo ina a ua mio leanga uma. Le whamangalo ina a ua mio leanga uma. Talo nā tā vita i le tua. Tau nganga ifo o le soi fuanga o tā vita. Nana whai ai talo lea lo nganga e whamnu atu le li. Mea o mawhoi o tonu i a tau. Whamanui lona suafa pa ia lo ngā ngai e whamanu atu le li. Aua foi nei ngalo se me tasi o ana me alofa. O le whama ngalo ina aua mio leanga uma. Paua leo le bea la ngona e tā vita ma le whama ngalo ina o ia malona tangata leanga. Nā le tua lava. Mele nā laiona tusi e whetalai e sui tusi e ioane wā whapea lava o nā lofa mai o le atua i le laulangi o iau mai ailo nā tali e tō tasi ina ia le whano se tasi e whatu tua i a te ia e ia maua e ia le ola e whawawau o le atua whamangalo ma o le tua na ia o sia le taulanga mō le tangata anga sala. Wa le o si taulanga le tangata anga sala. A o si taulanga le tua. E na ia whamangalo ina i tātou o tangata anga sala. Manatu au tūla le a sal nei mal mai aso nei. A ia e la veai ia te mātou ai le anga. Maenga whai ule o talo a Yesu, pe o na whamauina i le tusi o Mateio. A wau whangaina le salamo se lau luas fumaltas, ma se vaenga o le talo a Yesu o lo i le Ioane fumalfitu. E au mai ai ni mawhau whaunga e winga i le tāua o le whaupunga lea a Yesu. Ai e la vea i a te mātou ai le leanga. O le upu leanga o lo whaongaina le ngana Samoa o lo whali liu ai le upu pertania o le evil. Deliver us from evil. O le upu evil i le ngana pertania. O lo wha matala aini mea e ono awha aina ai le solo le lei o le olanga o le tangatso i fua. A o lona i aini mea e awha aina ai le solo le lei o le soifuanga o le tangata soifua o na wha matala leo mena as evil. Hei lua lai to inga evil. O le evil po le leanga e a fua mai ono le naturo mea. Naturo mea. A e mai
mafua ono le natura o mea. A angi le wha, ma whairo longa, ono le natura o mea. Pe on tātou mōni mawina le mai tau e le mtua mau atu, a whaina ai au kilani, i tātou vai fo i le a whaina sai ai a Christchurch, i le mafuie. Tātou mōni mau fo i le whalawalawa whanatua sa whaina ai sa moa. Tātou te whamatala ina la mea ia, o le anga. It's not goodness, it's evil. Dai ase si o tātou a mea, na te whamatala ina le mea sa tupu unai au kilani ma Hawke's Bay a mea, oh, it's really good. Dai ase si o tātou na te whamatala ina whapena. Tātou te whamatala ina o le leanga. It's evil. E lato i ngā evil whapena, le a whaina ai tātou ma. E la le si foito i ngā evil na e tau o le moral evil. Moral evil. E mafua mai o na leanga e whai mai e listangata i aoi. A whai ai a latu se ngoi me tau whale. That's evil. A wana mafua o na ia ni mena o no le evil o listangata leo sau. Ia whaali lo na evil i tau whale. Te o iei la tangata whapena, mai that's evil. Ao ina lima te tangata, ia ma laulowa vale se tangata, whasi o te tangata se tangata, that's evil, mo tātou. A mela ngai whamatala o moral evil, mafua mai, ona o le leanga o lau ai tonu o le tangata lea na te whaatino i nai, ia mea leanga i. Hei whala lesto i ngā moral evil na, le nofo ia tātou, le nofo ia te au, nā hoi nofo ia te oe. Tā malana, le teita ia tātou, a ola ina te le ma tupu pea le evil na i tonu o oe, ia ma a whai ai e te tautala e masua mai lava na o evil a me o mai ai. Ia lono winga na e evil mai tutonu. Ia al whitalenga voi lea Iesu e leo mea alu tutonu e leanga i tangata. Mea sau fafo. O le mea lana ta o le moral evil o lai nofo i tutonu o tātou. Tofu o mala tātou. Ia, male paunga evil al tangata ia lai a fifi tonu lona loto, ma lona nganga. O leanga umana, ma evils umana, le la vea i le tatalo lea Iesu. Deliver us from evil. Ai ngō fio le whaupunga lai na whai e Iesu. A o lo wha matalau mai mea ia e peo nau wha matala ina. De nau la Iesu i lan stalo lea. Ia e te ina i mātou mai le leanga. Deliver us from evil. Tolu la me tā ua o lo la vea i te tonu o le whaupunga lea Iesu. E awa uina ai tātou. Mua. O le whaonga ina i Iesu o le whaupunga lea, la vea i ati mātou ai leanga. O lo whai loa mai ai i Iesu, e iai mea leanga. O lo sio mia ai tātou, ma to tonu o tātou. There is the presence of evil in the world, o le tātou te iai. E ui lava o le lalolangi na whai e le atua i lona le lei malona mātango fie. But there is now a presence of evil i le lalolangi o lo tātou wolai. Mai le ngata ina sio mia i tātou i le leanga. A ua ma whai foi o na ofi le leanga i to tonu i ai tātou. O le whao ngā ina lai Iesu o le whao punga lea, deliver us from evil. O lo au mai i a tātou, that there is
a presence of evil in the world. Me tā ua lea e, tau an tātou malama. Nea lai whai e Iesu le whaupunga o lan tālo lea wā o mai. Aua foi te ina I mātou I whaoso songa ai e la vei I mātou ai le leanga. Do not lead us into temptation, but deliver us from evil. Le whaupunga atoa lea, o lo whamatala ai lai le belia, o lo sio mia I tātou le leanga, mai ono whaoso so ina I tātou, e whai le leanga. E ono whaoso so ina I tātou, mai ono mā lo foi le whaoso songa le I tātou, pei au tala le whaoso so ina o Iesu. Tātou malamlama le whaoso songa le o Iesu, I le toafa. Whaoso songa I mea tau le manaonga o le tino, o le mea ai. Nau ta inga o le tino. Ma mea e ono a vanga iai le tino ma le mawhau o le tangata. A oina ma losi mea ia, ma lo mea ia iai tātou. Ia o whaenga ia lei. A fua ia ona te talo, mai iai la le mele o le evil. Mo tātou. Ma lo le unga tālo tangata I le tae au le sa, I le alua I lotu. Ma lo la le. Ma lo la whaoso songa. Ma lo le whaoso songa e whaile mea lei. Pe whaile mea I le te tau o na whai. Whaoso songa la na. And that's leading us to evil. Lea la yon talo Iesu I le tua. Talo leo lo whaonga aina e whaima matua o tae au nei. O te le ole atu. Ina ia ave ese ai lātou I le lalolangi. A ia e tausi lātou mai le o lo leanga. O te le ole atu ina ia e ave ese tangata mai le lalolangi. A ia e tausi ia ai lātou mai le o lo leanga. Le o lo leanga o lo whātatau. I le mā losi o le ti Apolo, mā losi o le whaoso songa le ti Apolo, e ono toso ai le soi fua ma le ola o le tangata, mana whaia ai le leanga, mā fuanga leo le tāloa. Le fina ngalo Iesu tātou te, ese tātou mai le lalolangi, tātou ai o tangata o lea tātou te ola I le lalolangi, this is our place. Fina ngalo leo le atua na alain foa I le ola ma le malosi o le poto ma le atamai mo le tangata. Whao ngāi lalulangi. Ai peitai ia auane I toso ina I le leanga le tangata I le lalulangi. Po alava leanga o lo iai le lalulangi. Auane I malo ai ia le leanga I le tangata. Lua. O le talo Iesu la veai. Ia mātou ai le leanga. O lo mai ai, leanganga lea, e manao mia o na lavea ina tātou mai le leanga. E manao mia le lavea ina mai o tātou mai le leanga. A whai wai ai le leanga I le lalolang. E leo tu ua Iesu abea ia o loa e. O lo e whai le leanga. E oi. Le leanga le nāua watu. O lo e enjoy le leanga. E leo le anganga le nā. O le talo la. E la vea I mātou e le leanga. O lo manao mia o na whai le la vea ina o le tangata. Mai le leanga. Yes, there is evil. But we don't need to be in evil. I le manao mia le ola o le tangata I le leanga. Ina o whai e le tua le tangata I lona whātusa o na sila atu leo le tua whai mai le whaupunga le tusi o kenese whauta
ua matua le lei. Ua matua le lei. O le matua le lei na le tangata. E ta tau lava o na toi o iai. Na matua le lei lea. Na declare e le atua ina wa uma o na whai le tangata. Whauta. Ua matua le lei. E le ta taula o na enjoy le tangata le evil o le leanga. E ta tau o na enjoy le tangata le lei ma le matua le lei o le atua. Me le alai o na talo ia Iesu. Ia e la veai. Ia ai mātou ai le leanga. Tolu. Nā o le atua lava. Na te lave ina mai tātou mai le leanga. Me le wala iona la veale. Deliver us from evil ili te talo. Le wa o mai Iesu iai tātou ma o iona so. Ona na o le atua e mawhai ona na whaia le lave ina lea. The deliverance is not from us, it's only from God. Nea lai ta talo ai le whai salamo lea na. Tātou whaitawina salamo e se lauro sumatasi. O lof so soani mai le atua lea. E le tuina mai e ia ma pevalo vai. O le ali o lo leo ia. O le ali o lo paolo lea i lo tutau matau. E le teia o le lai le ao. Po le masina i le po. E leo e le ali ia te oi mea leanga o malava. E leo mai o ia i lo nganga. Leo le ali lo rufafo ma lo rufale a mata mai nei lava. Ai o i le fava vau. Ole telto nunga fal fatua tua lea fai salamo. Wana au mai ai le taua lea na laiona ona te talo Iesu i le whaupunga lea i lona tamā. E la vea i mai ia te mātou ai le leanga. Wana pau lava leo le me maua mai ai le la vea ina. Pau leo le me maua mai ai le whaolitanga. Pau leo le me whai ai o na maua mai le leo ina o le soifua o le tangata na o le atua. Ia e la vea i mātou ai le leanga. Ina ua wa ai Ioane Baptiso ia Iesu ona whapele o le whaupunga a Ioane whauta i le tamai ma moe le atua na te ave ese ina le anga sala le lalolangi. Moli maulea a Ioane le Baptiso e au mai ai le moni na pau leo le me ma whai ai o lave ina le tangata anga sala na le tamai ma moe le atua na te ave ese le anga sala mai ai tātou. Ina o tusi Paulo i le kalesia i Roma, whapele o le whaupunga a Paulo. O ai e ana te whaatea ese ina mai tātou i lea lofa o keriso. O le pua ngā ea, po le atua tuvale, po le sāua, po le onge, po le lava lava, po le pangatia, po le pelu. Au a tātou manu māloa ia i nei mea o malava ono o ia wā lofa mai ia te tātou. Wau au mauti noa e le mawhaia e le oti, po le ola, po a ngelu, po a li. Po e malolosi, po mea nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia. E le mawhaia ia mea. Ona whate ese ina mai tātou le lofa o le atua o lo ia ke riso Iesu tātou li. Mele nā lai o nā o mai Iesu e le tālo lea. Ma le whaupunga lea. Ia e la vea mai e a te mātou ai le leanga. Ai sea.
a wana o le lofa tu no le tua e mawhai ona lawe ina ai tātou mai leanga uma. Leanga whanatua, leanga whasisio manga, leanga uma o lo sai tia ai o tātou wola, o lava i o tātou loto, ma o tātou nganga. Pau lava lea o lea wala e mawhai ai o na whaate se ina mai tātou mai le leanga o lea lofa tū noa o lea tua mō tātou. Ao ina mawhana lau mawhtanga ma loa tua. Teita ina ai lo mawhauwhau, ma teita ina ai lo nganga. Iau na le palasi leo i tātou i whaososonga al te Apollo. Ma le mawhai ai o na vea leanga ma teita i tama i o tātou ola. Wa vea le lei o le tua. Teita ina ai a tātou whai ngā whilwhilinga. Teita inga ai mea tātou te whai. Eo tātou te tālo. Mātou whalongolongo i lo whetalai mai. Maua ta talai nai fōi o mātou mawhauwhau ma loto manganga mātou te loai. O e lava o lea tua le lei. Ma o lea tua na e whaia le tangata i lou matua le lei. Maua e whinangalo aina ia oane o mātou muli le leanga. Ai o mātou muli e whai lo whinangalo. Ia whaori o liina i mātou lo mātou whalongo i lo whetala i mai. Ma teita ina i o mātou wola, o mātou ngā ruenga, ma o mātou ainga, ma mātou whanau, ma lau kalesia. Wau mātou te tālo e alai, lo lawa suafa Iesu le li i mai whaoro. Amen. Pese o Sauniga, ia ma whamawai ato ai fo, ia i lātou o lo tāpua i mamau mai, ia vi ia le atua i le Lotu soi fua ma le ola o foi nātu mo ia, pese o Sauniga.